Hei, croes yn ôl i benod newydd o One, Dim Ond Second Abuse. Fi al ffilms heddiw yma, dwi'n dod yn siarad amdan hwn. 8th grade, ffilm newydd Bo Burnham, ffilm cyntaf Bo Burnham, lle mae o'n dilyn hogan ifanc sydd rhwng 13 a 14, a mae o'n gorffan i fyny yn yr 8th grade yn America cyn mynd i high school, ac y problema sydd yn bod efo bod yr oed yna. Oce, okay. Nôl OK, reit, 8th grade, ffilm cyntaf, feature ffilm cyntaf, Bo Burnham, y comedian allan o America. Mae wedi gwneud specials, the comedic specials, bobl o blaen, ond hwn ydy tro cyntaf wedi gwneud ffilm fel fysau sy'n dweud stori. Coming of age drama ydi o sy'n dilyn hogan ifanc rhwng Kayla, mae'n 13 i 14, mae wrthi'n gorffan be maen nhw'n galw middle school yn America, cyn iddi fynd i high school, ac mae'n un o'r amser yn dybywyd i dipyn bach o fama pan ydych chi'n cadw ysgol bach cyn mynd i ysgol mowr. Mae yna lot fawr yn newidiadau, lot mor emosiynau yn y blaen. A mae hi'n un o'r plant yma sydd di ddim mewn ffordd, na'n byd yn bod efo o gwbl. Mae'n hardd o berson, mae'n positif o berson, ond dydy hi ddim yn beth sy'n galw mae'n siŵr y popular crowd. A mae hi ar y cyfan yn edrych i mewn i'r byd yna drwy'r ffilm. A rwan wrth gwrs mae gen ti Instagram ac yn y blaen lle mae'r teimlad na fod ti byth yn gyda cael ei ffwrdd o hynna. Mae hi'n edrych i mewn i'r byd yna a mae isio ar y cyfan bod yno fo ar yr ochr arall y llinell os ti isio yn edrych o ffordd arall. Ond dydy hynna ar y funud yn ei weddi mae'n mynd i fod yn rhywbeth sydd yn bosib iddi hi. Di cymryd i'r drama sy'n byd newydd, mae yna rei bob blwyddyn, ond os yna ond llon llaw sy'n taro bob nodyn yn berffaith rhwng yr comedi, rhwng y drama, rhwng y teimlad anghyfforddus yna, o bod yr oed yna, mae pawb yn cofio ar y cyfan, ond hefyd, mae hwn yn bach na Saturday Night Fever, mae yna un darn yn efo, lle mae yna deimlad perygl iawn. Dipyn bach the Edge of 17, o falle'n ta 2-3 blynedd yn ôl. Mae yna un sy'n lle mae hi wrthi'n cael peer pressure o gwmpas sexual activity, mae'n cael ei handlo yn berffaith, a mae hi, Elsie Fisher, fatha Kayla, yn anhygol. Hyd yn oed y ffordd mae'n cerdded, mae o'n absolutely brilliant. Please, ffindiwch y ffilm yma a watchwch o. Mae'n un o'r ffilms o blwyddyn. OK, reit, diolch yn iawn am watchad, a mae'n ddau nôl yn fuan. Thank you.